Siema, właśnie nagraliśmy odcinek o Toyocie Celice, ale nie jest to typowa Toyota Celica, o jakiej myślicie. Ale o tym dowiecie się już więcej na samym odcinku. Oglądajcie do końca. Więc dobra, jesteśmy już z Michałem, ja się z nim witam. Cześć. Witam, cześć. I powiedz mi, co my tu mamy? To jest Toyota Celica z 1984 roku, trzecia generacja tego modelu. Jest to ostatnia generacja tylnonapędowa i żeby nie było pomyłek, to nie jest Celica Supra, tylko standardowa wersja Celiki. I co Cię skłoniło, żeby akurat kupić ten samochód? Szukałem generalnie dla siebie klasycznego auta japońskiego. Na początku wybór miał być zgoła inny, natomiast przeglądając ogłoszenia nie znalazłem nic, co by mnie zaciekawiło, bo głównie jak to w Japońcu miałem na uwadze stan blacharski, ilość jakby skompletowanych części i jakby to, czy wóz jest w całości, czy trzeba coś z nim robić. No i odezwał się do mnie chłopak, który miał właśnie takie auto, którego do tej pory nie brałem pod uwagę, bo szczerze mówiąc nawet takiego modelu nie znałem. Natomiast jak zobaczyłem pierwsze zdjęcia, to stwierdziłem, że to jest fajna opcja, szczególnie, że jakby nie miałem do niego daleko, więc podjechałem i już po zobaczeniu auta na żywo zdecydowałem się, że to jest to. Początkowo wybór miał być inny. Co Zawsze była planowałeś? to Toyota, bo jakby no jest to moja ulubiona marka, jeśli chodzi o klasyki. Na początku brałem pod uwagę AW11, MR2, które finalnie udało się kupić, ale dla mojej dziewczyny, nie dla mnie, więc to jakby Czyli inna tak dopiąłeś historia. swego koniec Tak, końców. zgadza się. Natomiast patrząc na to, uważam, że jeśli chodzi o samą frajdę z jazdy, to auto jest mega fajne, naprawdę. Powiedz mi, jak ją kupiłeś od razu na początek, to w jakim ona była stanie? Czy to jest ten stan, który widzimy Generalnie tutaj na chwilę po obecną? zakupie samochód był na zupełnie innych kołach, był w pełni fabryczny. Jedyne, co było w nim zrobione naprawdę dobrze, to była blacharka i całe lakierowanie. Czyli ja kupując samochód, był już po wszystkich naprawach blacharskich, był polakierowany i to jest ten stan, który jest dziś. Ja zająłem się głównie wnętrzem, mechaniką, i potem zacząłem powoli wprowadzać jakieś swoje modyfikacje. To auto nie jest najszybsze, ale myślę, że o silniku jeszcze poopowiadamy. Natomiast jeśli chodzi o samą frajdę z jazdy, to jest to coś genialnego. A jeżeli jedziesz na drodze, no bo tak jak wspomniałeś, to auto raczej nie jest spotykane na co dzień. Jak ludzie reagują, gdy widzą ten samochód? Mega fajnie. Generalnie jestem z tego strasznie zadowolony. No, ludzie się uśmiechają, czasem pokazują kciuki do góry, zbijają piątki, a jak podjeżdżam na jakieś spoty czy zloty, więc naprawdę mega A jak pozytywnie. rozmawiasz z ludźmi, to wiedzą, co to jest za samochód? Tak wiesz, od razu, zanim ty im powiesz? Zupełnie nie. Okej. Najczęściej, jeśli ktoś już siedzi w japońskich autach, no to mówi, że to Celica Supra, bo to auto faktycznie jest podobne. Inni ludzie nie wiedzą zupełnie, szczególnie, że jakby ze znaczków mamy znaczek tylko z przodu i jest to tylko napis Toyota, bo warto też nadmienić, że w tym czasie Toyota nie miała jeszcze w ogóle swojego znaczka, który wszyscy znamy, tylko każdy model miał osobny swój znaczek. Tutaj jest akurat smog Celiki i na całym aucie występuje tylko ten smog i jeden napis Toyota. Okej, czyli każda logówka była przypisana bezpośrednio Do do modelu. konkretnego modelu. Okej. Dokładnie. To przejdźmy do omówienia samochodu. Jako że pierwsze mamy koło, to choć może powiesz mi Jasne. od razu, co to jest za koło? A to jest SSR Longchamp, czyli typowo JDM-owe koło, trzyczęściowe, skręcane, 15 cali, 6,5 cala szerokości i do tego naciągnięta opona 165 pod przyszłe modyfikacje, jeśli chodzi o ustawienie zawieszenia w tym samochodzie. Okej, przyszłe modyfikacje. A co masz na myśli? Mam na myśli to, że udało się zakupić gwint, co nie było tak proste, bo do tego samochodu generalnie jeśli chodzi o części customowe czy A to tuningowe, był gwint od razu kupiony do tego modelu bezpośrednio? i tak musiałem go trochę poprzerabiać, a dlatego też tył teraz stoi zupełnie nie tak, jak bym tego chciał. A jeśli chodzi o przód, no to muszę jeszcze auto obniżyć i to koło troszkę wyciągnąć, żeby zrobić taki typowy oldschoolowy look. Ale setupu jakby samego kół nie zmieniasz? Zostaje Na tego- pewno nie, jest- na pewno zostaje nie. tak, To jak jest koło, którego szukałem dosyć długo i udało się jeszcze do tego skompletować fabryczne dykielki, jakby komplet fabrycznych dykielków i komplet nawet fabrycznych wentyli, więc no mamy tutaj jakby taki zestaw dokładnie jaki ja chciałem mieć w tym aucie, więc Elegancko. kółko zdecydowanie zostaje. Od razu, jak już przechodzimy od koła, to widzę lusterka. Tak. Czy to są fabrycznie montowane lusterka w tych miejscach? Nie w tym modelu. Generalnie ten model, który wychodził na Japonię, nazywał się Celica XX. On miał wtedy fabrycznie lusterka, a mi się ten styl mega spodobał.
Lusterka są tutaj zamontowane aftermarketowe, bo fabrycznie lusterka były tutaj gdzie w każdym samochodzie. Rozumiem. I teraz mamy tutaj wykonaną zaślepkę na drukarce 3D. Rozumiem, ale te lusterka pasują do tych takich Japońców z tamtych lat. Zdecydowanie. Nie? Że, nadają też tego charakteru. Dobra, to przejdźmy do przodu. I tutaj od razu wspomniałeś mi wcześniej o tym znaczku. To jest właśnie ta logówka przypisana dla Seliki, tak? Zgadza się. Wszystkie celiki do 3. generacji, wszystkie były obrandowane tylko tym logiem. 4. generacja miała już standardowe logo Toyoty, natomiast w tej małej popkulturze toyotowej i celikowej szczególnie te znaczki bardzo często się przewijały. I mamy światła też pop-upy. jak Dokładnie. rozumiem, tak? Że Dokładnie. się wysuwają. No to jest feature, który też mega mi się zawsze podobał i zawsze chciałem mieć samochód z pop-upami, więc no, to było jakby coś, co musiałem mieć w swoim samochodzie. No tak, taki must have, że musisz mieć. Dokładnie. Dobra, to podnoś machę i jeszcze mi opowiadaj, Jasne. co tam mamy pod maską. Generalnie jeśli chodzi o setup pod maską, to jest to seria, w której niezbyt dużo się zmieniło. I jaką moc generuje seryjnie? To jest silnik 1.6 o znaczeniu 2TB, jest to silnik 8-zaworowy, o dziwo jeszcze w konfiguracji OHV, czyli takiej bardzo, bardzo archaicznej. To jest generalnie silnik, który był już od 1. generacji Celiki stosowany i na tej generacji jakby zakończyli jego stosowanie, a moc, którą powinien mieć fabrycznie, to jest 90 koni. Byłem tym autem na hamowni, żeby sprawdzić Tak? na ile Byłeś na hamowni, okej. żeby sprawdzić na ile jest to prawda, a na hamowni zrobił 86 koni, więc Czyli blisko zdrowej serii, nie? Tak. Natomiast no, to, co jest fajne, no to konstrukcja jest mega prosta. Poza gaźnikami, z którymi no, nie potrafiłem sam sobie poradzić, więc gaźniki przeszły pełną renowację, żeby to auto uruchamiało się i jeździło tak jak należy. Wszystkie prace silnikowe są na tyle proste, że z tym daję sobie radę sam. Tutaj zawsze lubię o to pytać. Widzę od razu regulację twardości. To jest gwint firmy Gecko Racing. Ona nie jest zbytnio znana na naszym rynku i nie jest to jakaś, nie wiem, super najwyższa półka. Natomiast byli w stanie zaoferować jakiekolwiek rozwiązanie do tego samochodu, więc się zdecydowałem. Auto prowadzi się bardzo dobrze, a no, jakby jeśli chodzi o seryjne zawieszenie, nie ma możliwości już kupić części do seryjnego zawieszenia, więc tak czy siak, no gwint wiedziałem, że wpadnie, no i udało się to zrobić. Dobra, to zamykaj machę, bo skoro mówisz, że tutaj pod maską mamy wszystko omówione i przejdźmy do wnętrza, bo wnętrze na pewno jest ciekawe z Jasne. tamtych lat i opowiadaj mi, co tutaj mamy w środku. Jeśli chodzi o wnętrze, to wnętrze jest całkowicie seryjne, natomiast musiało zostać odnowione, bo no, ząb czasu już to nadgryzł. Tylna kanapa cała jest fabryczna. Jeśli chodzi o przednie fotele, to były one obszywane na nowo, natomiast po kontakcie z tapicerem stwierdziliśmy, że postaramy się uratować tak dużo fabrycznego materiału, jak tylko się da. Rozumiem. Więc cały jakby środek tutaj foteli to jest nadal fabryczny materiał. Okej. Boczki są zrobione na nowo, wiadomo, nowa pianka i świeża skóra. Deska, to wszystko jest fabryczne. Udało mi się dorwać radio Toyoty z tamtych lat, więc mamy jakby starego kaseciaka. Okej. Mamy tutaj tylko 2 głośniki podpięte do tego radia, natomiast zawsze robi to jakiś klimat. Ale głośniki seryjne też, nie? Tak. Resztę rzeczy, no to mamy tutaj kierownicę Nardi, a to jest kierownica Nardi, która rocznikowo pasuje do tego samochodu, bo z informacji udało mi się ustalić, że jest z 82 roku, więc jest jakby period correct do Okej, tego czyli auta. pasuje. To jak omówiliśmy środek, to zamykaj proszę drzwi, Michał. I przejdźmy do tyłu, bo tu jest coś, co mnie ciekawi. Tak. Tu widzę takie przetłoczenia na bokach. Jakbyś mi mógł powiedzieć, co to Zgadza jest się. dokładnie? To jest po prostu wentylacja kabiny, Okej. czyli jak zamykasz drzwi i tak dalej, żeby to powietrze miało jakieś ujście, one wchodzą jakby do środka bagażnika. No i jak zawsze, jak przy tyle jesteśmy, omówmy wydech.
Tak, wydech w tym momencie jest totalną serią, nie ma tutaj jakby nic zmienionego, dlatego że w tym wydechu z racji rocznika samochodu no nie ma też żadnych rzeczy typu katalizatory i tak dalej, więc to jest mega prosty system zbudowany po prostu na 2 tłumikach. Jednym z planów przyszłościowych, jeśli chodzi o ten samochód, to jest budowa kompletnego układu wydechowego. Chciałbym, żeby mimo wszystko był troszkę głośniejszy, bo ten wydech w tym momencie jest bardzo cichy. To ostatnie pytanie, zanim zamęczą Cię widzowie. Jasne. Jakbyś mógł powiedzieć jakąś jedną ciekawostkę związaną z tym samochodem? Ciekawostką w tym modelu jest to, że każdy z rajdami kojarzy celiki GT4, czyli te celiki czteronapędowe, które święciły triumfy w rajdach, natomiast ta celika również ma swoją historię wyścigową, wprawdzie nie w tej budzie, nie w liftbacku, tylko w budzie coupé, i widziałem nawet repliki wyścigowe tego samochodu, więc nie jest to poziom... Jeszcze Ci wtrącę, tak jak mówisz, i one wtedy jeździły na tych silnikach tych 118 konnych? Różnie. Czasem występowały też z silnikami o większej pojemności, które były poddawane tam bardzo dużemu tuningowi, więc nie miało to nic wspólnego z serią. Jasne. Natomiast jest to ciekawe, no oczywiście nie jest to jakby poziom kultowości AE86, no bo ten model każdy kojarzy, kto interesuje się japońskimi autami. Natomiast myślę, że tak, też... ale tu jak widać nie tylko tamte modele jeździły w tych rajdach. Dokładnie. Jak zawsze mogliście zadawać pytania u nas na Instagramie. I Michał, pierwsze pytanie do Ciebie od widzów. Śmiało. Czy to jest pędzone na tył? Jak najbardziej. Czyli możesz latać tym bokiem w sumie. Przy tej mocy jest ciężko, ale jest to wykonalne. Okej. Ile to bierze oleju? 0. Czyli nie bierze oleju. Nie, od wymiany do wymiany nie ma żadnych problemów z tym silnikiem. Jaki jest koszt utrzymania, jeżeli chodzi o ubezpieczenie i części? Ubezpieczenie, jeśli dobrze pamiętam, to jest poniżej 400 zł. Czyli mało, tak jak za zwykły samochód. Tak, dokładnie. To jest też 1.6, więc pojemność jest mała, co przekłada się też na niskie OC. Jeśli chodzi o utrzymanie, no to poza serwisem olejowym, który jest bardzo tani, no bo filtr, jakby komplet filtrów i olej. Poza tym, jeśli chodzi o awarię, jak do tej pory nie zdarzyła mi się jeszcze awaria, która by mnie wykluczyła z drogi. Okej. Tu jest kolejne pytanie. Czy to ten z chińskiej bajki? Ktoś pyta. Niestety nie. Pytają pewnie o... Chciałbym, żeby tak było, bo pewnie wtedy byłby dużo więcej warty. Natomiast ten samochód nie występował w żadnym anime ani w mandze, a przynajmniej ja jeszcze go nie znalazłem. Rozumiem. No i ostatnie pytanie. Na jaki koszt trzeba się przygotować, żeby taki samochód zakupić? Ciężko jest określić jednoznacznie wartość tego samochodu ze względu na to, jak mało ich jest na rynku. Natomiast myślę, że kupienie egzemplarza, z którym można już coś robić, czyli jest w stanie, który przynajmniej nadaje się do renowacji, to są 20, może 25 tysięcy złotych. Nie takie wielkie jak na klasyka. Jak najbardziej. To auto jest stosunkowo tanie przez to, że nie jest bardzo rozpoznawalne. Oczywiście egzemplarze, które są w dobrym stanie, w których jakby wszystko działa, no to jeśli miałbym strzelać, bo też ciężko jest określić, jaki jest na to rynek, ale to będzie około 40-45 tysięcy złotych. No ale jak ktoś chce mieć perełkę, no to musi też odpowiednio więcej kasy tam Zgadza wrzucić, się. nie? Dobra, Michał, ja Tobie bardzo dziękuję Bardzo dzisiaj, dziękuję również. że nam pokazałeś samochód i takiego klasyka dawno nie widzieliśmy na kanale. A Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek do końca. No i widzimy się na kolejnym. Siema.